Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral ohin fó pose ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Señór Francisco dos Santos, no mós Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro. Serimónia tomada pose ne'e realiza tanba hetan despaxu husi Gabinete Primeiru-Ministru númeru 15, númeru 16, barra 8 barra 2025, ne'ebé nomeia Prezidente Autoridade rua ne'e hodi substitui Prezidente Autoridade sesante, ne'ebé Prezidente Autoridade husi Munisípiu Bobonaro nian hetan ezonera husi governu, Señór Alexandre Pires. Enkuantu husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, Señór Gregório Saldanha, rezigna an iha fulan Janeiru tinan 2025 liubá. Tanba ne'e maluk sira, mai ita akompaña serimónia toma pose ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Administrasaun Estatál Caicoli, Dili. Depois ohin nia juramentu dehan, ami sei firme iha halo tuir buat ne'ebé iha. Ami sei leál ba buat hotu. Ami sei la mete ba grupu. Ami tenke serví povu ne'ebé ami hetan orden atu bá halo jestaun administrasaun lokál. Autoridade sira nomeadu ba iha munisípiu ne'ebá. La'ós nomeadu atu mai Dili. Iha Dili bele mai ministériu. Mas ita-boot sira nomeadu iha kraik. Deslokasaun sira-ne'e tenke aktus administrativu, iha surat, iha orden. Kuandu iha problema iha dalan klaran, justifika ho orden ne'e. Nomeia tiha autoridade, hela barak liu iha Dili, povu presiza ne'e. Ha'u hatene iha Bobonaro problemas barak. Ha'u ohin dehan ha'u dada. Publikasaun iha 7 de agosto ha'u dada. Ha'u bolu apá na'in neen karik se ha'u la sala postu administrativu sira. Tanba prezidente ne'e nia subordinadu ka ema ida atu servisu ba nia maka apá sira-ne'e. Iha área da administrasaun. Se imi la iha lasu ida di'ak, imi la iha koordenasaun ida, administrasaun sei la la'o. Depois iha ne'ebá iha 19 servisus, oito serviços autónomos e serviços das delegações. Komponente unidade ida-ne'e mak tenke sai grupu ida, unidade ida, ema ida, ba jestaun administrativa iha munisípiu ne'e. Imi fahe malu. La'o halo nu'usá? Señór diretór munisipais sira, señór sekretárius munisipais sira, se la kontribui, la obedese, governasaun la la'o. Ita ohin ita rona iha despaxu de nomeasaun prezidente autoridade, nia hala'o hela funsaun de reprezentasaun governu sentrál nian iha área administrasaun lokál iha munisípiu. Maibé nia superintendente ne'e la bá primeiru-ministru, mai ministériu tutela, atu organiza, atu koordena, atu mantein orden para servisu ne'e bele la'o. Tanba ita halo interpretasaun oioin. Ha'u fila fali ba apá na'in rua. Hosi ulun to'o ain mutin hotu. La'ós ba primeira komuñaun ka krizma. Mutin ne'e hatudu, laran moos ba servisu ao povu. Bobonaro iha suku hira, Marques? 50. Dili, 31. 50 e 31 ne'e, ita-boot na'in rua bá tuku sira-nia odamatan. Para povu ne'e, saida mak sei sai prioridade ba dezenvolvimentu. Tanba ita iha sekretáriu munisipál ida ba asuntus sosiais. PAM tenke dudu iha asuntus sosiais ne'e. Povu vulneravel loos ne'e hira. Iha asuntus sosiais ita iha liña servisus munisipais. Edukasaun trata asuntus sosiais. Saúde trata asuntus sosiais. Agrikultura haree ba asuntus sosiais. Jestaun de dezastres naturais haree ba asuntus sosiais. Jestaun merkadu i turizmu mós ba asuntu iha kraik. Komponente ne'e maka servisu hamutuk ho sekretáriu ida ba asuntus sosiais ne'e. I asuntus administrasaun no finansas ne'e servisu barak liu autoridade. I asuntus ida ba planeamentu ne'e mak servisu obras públikas, servisu oioin atu haree difikuldade povu nia moris. Ita iha programa PMDS iha kraik. Ne'e halai liu ba komunidade nia moris. Bem-estar povu nian. Atu kontrola programa dezenvolvimentu integradu munisipál. Atu halo jestaun administrasaun ida ke di'ak. Atu implementa programa dezenvolvimentu integradu munisipál. Atu servisu maka'as iha rejistu populasaun 18 liur sira suku hela. Atu hatene populasaun nia suku sira-ne'e hira. Atu akompaña besik liu merenda eskolár, benefisiáriu hira, la'o duni ka lae, implementasaun di'ak ka lae. Atu haree kriasaun sentru saúde sira-ne'e. Postu saúde sira, klínika sira. Atividade sira SISKA ne'e la'o ka lae. Atu organiza, fó orden, ordena diretór servisu sira. Agrikultura bele prodús hira. Saúde hira mak presiza ita-nia tulun. Será que servisu 16 iha kraik ne'e bele kontribui ba bem-estar iha kraik? Por ezemplu, dekretu do governu ida ba merenda eskolár. Dehan katak komunitáriu, organizasaun komunitáriu bele fornese merenda eskolár. Osan ne'e sirkula fila fali iha munisípiu. Iha jestaun, ema na'in-tolu ka na'in-haat, jestaun ba dezastre ou konflitus iha hela postu administrativu sira. PAM sira tenke hatene ida-ne'e, la'o ka lae. Se lae, ida tun, ida sa'e, hanesan nafatin. Ezekusaun tinan ida-ne'e di'ak, munisípiu sira mais de 50%. Ita-boot na'in-rua fila fali bá. Tenke fó delegasaun servisus ba sekretárius munisipais sira. Ita-nia fallansu ba avaliasaun mak ne'e. Simu tiha kompeténsias, la halo delegasaun. Ita bele fó delegasaun administrativa, kontrola delegasaun finanseiru. Maibé nia tenke fó nafatin para ezekusaun bele la'o di'ak. Ba munisípiu rua, ke númeru de populasaun boot, númeru de risku boot, Bobonaro iha kedas fronteira, Dili iha problema barak, ita iha problema ba lixu. Ita iha problema oioin de'it. Problema ba jestaun orden públika. Lei, dekretu-lei, diploma, ita tenke kumpre. Lei dehan katak ita labele taka estrada, koordena ho polísia. Lei dehan ita labele loke múzika ho taka lambot, ita koordena ho polísia. Jestaun ba semitériu sira. Ita-nia papél. Reuniaun mensál, ita tenke halo. Fó kalendáriu de traballu ba diresaun sira hotu-hotu, inklui unidade sira okos. Fulan ne'e ó halo saida ó hakarak, depois relatóriu. Ida-ne'e ita-boot sira bele kontrola funsionamentu. Ordena suku sira tanba ita iha funsionáriu haat. Administrasaun, asuntus sosiais, finansas ho sekretáriu. Funsiona ka lae? Servisu boot ida mak imi tenke halo. Dijitalizasaun, númeru da populasaun mai husi livru 18. Ne'ebé iha guia de óbito, iha movimento das pessoas, iha rejistu da populasaun. Ita atualiza tiha ona, ita halo tiha ona, populasaun Timor-Leste oras ne'e daudaun 1 milhão 520 e tal. Maibé ne'e sei iha hela manuál, balun ita foin hahú dijitaliza. Ita tenke hatama hotu ba dijitalizasaun ne'e. Ne'e servisu ida asuntu sosiais. Liuliu ba ida sira fronteira. Bobonaro, Suai. PAM sira ohin nian ne'e hotu akompaña ita-boot na'in-rua nia serimónia. Fó forsa ba ita-boot na'in-rua. Ita-boot na'in-rua mak tenke tau orden de jestaun administrativu iha ita-boot sira-nia servisu fatin. Ha'u bolu atensaun ba PAM hotu-hotu, iha inspetór da fiskalizasaun, uza inspetór ne'e halo servisu de fiskalizasaun. La'ós de'it ba jestaun finanseiru, maibé ba jestaun hotu-hotu. Ita-boot sira tenke hasai orden de servisu, hasai diploma, hasai despaxu. La kumpre, entrega ba unidade de fiskalizasaun. I ikus liu ba ita-boot sira mak obedese ba desizaun asu husi leten. Ita hotu hatene, Dili, munisípiu, nu'udar hanesan munisípiu, ao mesmo tempo hanesan mós kapitál, iha nia kompleksidade ke ita hotu akompaña, maibé hanesan prezidente autoridade munisípiu, hanesan nafatin, hatutan nafatin servisu ne'ebé mak la'o tiha ona, sira ne'ebé mak seidauk la'o, ita hala'o, i ha'u rasik mós mai ho hanoin ida, i hanoin haat mai ne'e, mana primeiru maka engarrafamentu, engarrafamentu ne'e sai hanesan problema ida ba ita hotu ne'ebé mak moris iha Dili ne'e. Entaun, ha'u-nia prioridade ba engarrafamentu i ha'u servisu hamutuk, sei servisu hamutuk. Ho KASAN halo aproximasaun intensivamente ho MTSI, para atu bele haree kona-ba estasionamentu i no mós kona-ba alargamentu ne'ebé maka agora daudaun ita-boot sira akompaña, husi Ministériu Obras Públikas hala'o hela, servisu hamutuk ho sira para oinsá atu bele rezolve engarrafamentu ne'e rasik. Hanesan estasionamentu, ita tenke kria estasionamentu ne'e própriu. Agora ita-boot sira akompaña, kareta sira-ne'e para estrada, como deve ser, tanba seidauk iha estasionamentu própriu ba ne'ebá. I segundu, inundasaun, ne'e. Ita-boot sira hatene katak ita kuaze tinan-tinan inundasaun. Maibé iha tinan ida rua ikus ne'e komesa menus ona, maibé ha'u servisu, hakarak servisu hamutuk nafatin Obras Públikas, para oinsá para atu bele hadi'a valeta sira ne'ebé maka di'ak liu, liuliu mak ba sedimentasaun sira ne'ebé maka kuandu udan tun ona hodi rai mai taka tiha valeta sira-ne'e halo entupidu ne'e. Entaun, nune'e mós ho ha'u sei servisu hamutuk ho ha'u-nia autoridade iha suku sira, para oinsá atu bele fó hatene ba populasaun sira para atu labele soe fo'er ba iha valeta sira. Oinsá maka bele hamoos ida-idak nia valeta iha uma oin, la'ós de'it ita laran metin de'it mai iha ha'u-nia ekipa saneamentu sira, maibé husu mós komunidade sira atu bele iha inisiativa rasik, iha konsiénsia rasik atu bele hamoos iha sira-nia valeta rasik para wainhira kuandu udan mai karik bee bele ba liu tasi ne'e. I depois, terseiru, infraestrutura ba ekonomia ka ou merkadus. Merkadu ita-boot sira hatene katak agora daudaun ita iha merkadu boot rua, maibé agora daudaun iha kondisoens ne'ebé maka ita bele dehan grave ne'e. Entaun, ha'u sei servisu hamutuk ho MCI para oinsá atu rezolve lalais merkadu. Tanba merkadu ne'e, hanesan ita-boot sira akompaña, ami-nia jestaun merkadu sira buka atu bele rezolve, maibé susar tebetebes tanba iha kondisoens ne'ebé mak seidauk ita kria ne'e. Entaun, ho ida-ne'e, ha'u sei servisu hamutuk ho MCI, tanba kapitál Dili, ita-boot sira hatene katak la iha autoridade atu servisu mesak, maibé tenke ha'u servisu ho instituisaun relevante sira, para oinsá atu bele dudu prosesu. Liuliu ba iha merkadu sira ne'ebé maka durante ne'e nia kondisoens ne'ebé mak seidauk di'ak. Oinsá ho problema lixu rasik antes ne'e, tanba problema lixu ne'ebé autoridade munisípiu la konsege rezolve, mai fó kompeténsia ne'e ba SEATOU. Karik depois de ita-boot asume fali pose hanesan prezidente autoridade, saida mak ita-boot presiza esforsu maka'as nune'e bele rezolve kestaun lixu ne'e? Ida-ne'e tama iha ha'u-nia programa dala haat ne'e, ohin foin dala tolu. Ida-ne'e tama dala haat nian. Entaun, jestaun lixu, ita-boot sira bele akompaña, iha fulan Marsu mai ne'e, ita-boot sira bele haree ona, iha Janeiru, Fevereiru, ita-boot sira bele kompara ne'e, ita halo komparasaun. I agora daudaun jestaun lixu, ha'u rasik hamutuk ho ha'u-nia diretór SMASA, ho PMU, ami dezeña sistema ida ne'ebé maka uza mós iha nasaun boboot sira seluk, sistema RUTE, ne'ebé mak agora ita implementa, i ita sei iha faze implementasaun para atu halo avaliasaun para atu haree mekanizmu ne'ebé maka própriu para atu bele implementa. Agora sistema RUTE ne'e iha nasaun barak uza tiha ona, i ami agora daudaun implementa hela sistema ida-ne'e. Desizaun governu ida mós antes ne'e hasai sirkulár ida hodi wainhira sidadaun sira ne'ebé la kumpre soe lixu arbiru, no mós loja sira ne'ebé la soe lixu sei selu koima. Mais ou menus, depois ita haree implementasaun durante ne'e la la'o. Mais ou menus durante ita-boot nia mandatu saida mak ita-boot sei esforsu nune'e bele implementa dekretu-lei ka sirkulár ne'ebé governu hasai? Antes ke asume prezidente autoridade munisípiu Dili, ha'u kaer hela sekretáriu SPIDI ou Planu Investimentu Dezenvolvimentu Integradu Dili nian. I iha ne'ebá kedas ha'u halo tinan kotuk ne'e. Esforsu maka'as para oinsá para atu bele husi parte estatál bele aselera ne'e. Ita iha lei, ita iha dekretu-lei tiha ona, dekretu-lei iha Dekretu-Lei 33/2008 ne'ebé mak altera ba iha 3 de janeiro de 2024, iha ne'ebá ko'alia kona-ba ijiene orden públiku. Ke jerál hela, ita presiza diploma ministeriál ida para atu bele espesífiku para oinsá bele implementa lei ne'e. Hanesan ohin dehan katak ita tenke, ba ha'u lei ne'e hanesan rota ne'e, maibé konsiénsia ne'e mak importante. Konsiénsia importante, lei ne'e rota. Agora, mas hakarak ka lakohi tenke iha duni lei. I depois mak ita bele konsiensializa ita-nia komunidade sira. Hakarak ka lakohi ha'u sei esforsu ba ne'e para oinsá atu bele finaliza ona lei ida-ne'e para atu bele implementa. Tanba ita hatene katak ita-nia komunidade sira-ne'e, ita-boot sira akompaña, de vez em quando, fo'er sira la soe ba iha masa laran ou lixu fatin laran, maibé soe fali ba iha liur. Ke depois ikus mai, di'ak la soe de'it mai sunu tan fali. Ida-ne'e ita-nia konsiénsia. Entaun, husu ba komunidade Dili, ne'ebé mak hela iha Dili, atu bele utiliza fatin sira ne'ebé mak ami tau sira-ne'e ho di'ak, i para ema hotu bele bá soe iha ne'ebá, la'ós para atu ida fali bá tuir interese nian para atu sunu fali. Hanesan ema timoroan, sidadaun timoroan, i bobonaro-oan, ha'u sei kontinua de'it servisu ne'ebé maka prezidente autoridade sesante sira hala'o, hahú kedan ita restaura ita-nia independénsia, 2002 to'o ohin loron. Prezidente sesante na'in-tolu ka haat ida maka liu tiha ona. Ha'u sei kontinua servisu balu ne'ebé mak sira halo ona. I buat ne'ebé mak di'ak, ha'u sei kontinua. Ladún di'ak karik, ha'u sei muda. Se la di'ak karik, ha'u sei troka. Karik programa ida ne'ebé ita-boot haree atu konsentra maka'as iha área saida nune'e dezenvolvimentu iha munisípiu governadu bele la'o di'ak? Em primeiro lugar, povu ne'e moris di'ak ne'e infraestrutura bázika. I Bobonaro ita hotu hatene katak área poténsia ba agrikultura ninian, ne'ebé ha'u sei enkoraja, motivasaun ida ke di'ak ba ha'u-nia komunidade sira iha Bobonaro, para servisu maka'as liután iha área agrikultura ninian. Maibé antes de agrikultura la'o di'ak, tenke iha, naran sá, infraestrutura estrada di'ak, i xefe suku sira, ha'u sei servisu hamutuk ho xefe suku sira, ho setores hotu-hotu iha ne'ebá para ema bele kolabora hamutuk, rona malu, hodi hala'o servisu, i hodi Bobonaro ba oin, iha tempu oin mai. Maluk sira, ida-ne'e maka serimónia tomada pose ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Señór Francisco dos Santos, no mós Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, Señór Paulo Moniz. Bazeia ba nomeasaun husi Primeiru-Ministru da Repúblika Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão. Nomeasaun ne'e bazeia ba dekretu, bazeia ba númeru despaxu husi Gabinete PM, númeru 15, no mós númeru 16/8/2025, hodi nomeia prezidente autoridade rua ne'e, hodi ho nia funsaun atu lidera ka organiza servisu administrasaun lokál iha munisípiu rua ne'e. Despaxu Primeiru-Ministru ne'e hetan aseitasaun, hetan aseitasaun iha loron 7 fulan Agostu tinan 2025 liubá. Maluk sira, nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.